Sabar dikit, kenapa sih? Sabar, sabar. Masuk. Masuk. Masuk, kebiasaan. Iya. Masuk, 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 masuk. Masuk! Yusuf. Assalamualaikum, Mbak Wiwi. Waalaikumsalam. Ini murni bisnis. Bisnis yang akan untungin lu. Gua. Dan dua orang ini. Setelah itu tuh. Selesai. Gua nggak kepikiran dan nggak mau mikirin. Goreng. Jumlahnya sih nggak seberapa tuh dibandingkan bagian buat lu kalau lu gabung sama kita. Tapi tuh itu cukup untuk mengukir senyum anak istri lu. Si Mama, bahaya ini. Ayolah tuh. Alhamdulillah. Sorry. Gua nggak kepikiran dan nggak mau mikirin. Ya, habis. Bu, makanan burungnya habis. Ya beli sono, tapi pakai duit bapak sendiri. Jangan pakai duit ini mah duit buat belanja. Masa nggak dibantu? Ini buat beli gorengan lagi. Kurang kalau bapak pakai beli umpan burung. Lah, boleh, boleh. Saya toh boleh. Mau kemana toh? Dok, bule itu udah dewasa. Bule itu pengen bebas, kayak burung-burung di angkasa. Kamu itu jangan kebanyakan tanya. Bule ngerasa ndak bebas, bule ngerasa bagaikan burung dalam sangkar. Wi, lu ngomong-ngomong burung. Oh, lu cari perhatian di depan laki gua, gitu. Heh, lu kalau pengen jadi burung, no, jadi burung sono. Terbang sono biar jauh, jangan turun-turun. Kalau lu mendebat, no, di laut biar kecebur. Apa sih? Pak Tur. Matona, itu tadi tuh seumpama. Saya mengumpamakan diri saya itu sebagai burung dalam sangkar. Lah kalau Mak Tonah itu seumpama ayam bekisar. Ya bekisar 2 sampai 3 tahun lagi lah. Enak aja lu kalau ngomong lu, lemes lu mulut lu. Saya itu doain emak yang baik. Maksudnya berkisar 2 sampai 3 tahun lagi usahanya Mak Tonah itu akan sukses. Nggak mau saya doain yang baik-baik. Kagak perlu gua didoain sama lu. Bule, wis toh Bule, ya Allah. Assalamualaikum, Mas Rio, Mak Tonah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Hah, ngacir kan lu, takut sama si Apoy. Lagu lu, Wi. Udah ketahuan lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Boy. Bule. Nah, Apoy lupa ya? Lupa apa ya, Bule? Kan Bule minta tolong. Tolong tanyain sama Pak Yusuf tentang kemeja yang Bule kasihin itu loh. Udah dipakai belum sama Pak Yusuf? Gimana? Udah disampaikan belum sama Pak Yusuf? Oh, pasti lupa toh. Iya toh, lupa. Oh, lupa. Udah 2 hari loh, Nak Apoy. Masa ya Bule minta tolong gitu doang, Nak Apoy nggak bisa bantuin Bule. Apanya lupa, Bule? Lupa kok bangga. Enggak. Di rumah ini memang nggak ada yang bisa diandelin, nggak ada yang mau bantuin Bule. Jangan salahkan Bule kalau Bule tanya sendiri. Nggak gitu, Bule, maksudnya. Mas. Nggak usah ikut-ikut. Bule mau sendirian aja. Jangan ikut. Bule. Gimana? Aduh, aku gelisah, aku gelisah, aku gelisah. Tuh bocah, lu kesambet di mana lu? Ayo manis, diem dulu. Bisa diem ndak? Entatun, entutat, entung, entatung, tatung, tatung. Monggo bocah. Apa? Ngapa lu? Ih. Cerigis. Pak Tur. Jangan. Sabar dikit, kenapa sih? Sabar, sabar. Masuk. Masuk. Masuk, biasa. Iya. Masuk, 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 masuk. Masuk. Yusuf. Assalamualaikum, Mbak Wiwi. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Bu Le. Waalaikumsalam, Mbak Biba. Pak Yusuf, nyuwun sewu, saya boleh minta waktunya sebentar? Boleh, Mbak Wi. Ya udah kalau gitu Biba masuk duluan ya, Paman. Boleh, duluan. Ya. Permisi ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak Biba. Ada apa, Mbak Wi? Nyuwun sewu banget ya Pak Yusuf. Ini saya mau tanya, kado dari saya itu sudah dibuka atau belum? Astagfirullahaladzim. Saya malah belum bilang terima kasih. Sudah saya buka. Lah terus gimana Pak Yusuf, suka apa enggak? Suka. Warnanya juga bagus. Tapi pas saya coba kok kesempitan. Oh, kesempitan. Walah, lah kok enggak bilang kalau kemejanya kesempitan toh Pak? Saya minta maaf banget ya Pak Enggak Yusuf ya. apa-apa. Aduh, lah kalau misalnya saya dari awal tahu ukuran bajunya Pak Yusuf kan saya enggak bakalan bikin kemeja yang kesempitan. Iya. Ya udah nanti biar saya bikinin kemeja baru lagi ya Pak Yusuf. Waduh, nggak perlu, nggak usah repot-repot Mbak Wi. Repot? Apa iya? Nggak ada kata repot kalau buat Pak Yusuf, beneran. Pokoknya nanti biar saya bikinin kemeja yang baru. Jangan sampai gara-gara kemeja yang kesempitan, saya jadi kehilangan kesempatan untuk merasakan hati yang kesemutan. Karena ya gimana ya Pak, kemeja yang sempit itu bisa diperbaiki, tapi kalau hati yang sempit kemana akan dicari ganti? Terima kasih. Ya udah, saya tak masuk dulu, saya mau bikinin kemeja lagi buat Pak Yusuf. Terima kasih. Nggih. Saya juga pamit. Assalamualaikum. Yusuf.